Республикада хозы үкредік бежанканды Дагестан черенің Хакасиязар бастағызына келген алжыларынан туғазғы ирткан. Ана парғын Россияда үкренжелерінің шөрімі аттық ресурстар кіні. Мұндақ кластағы шылғы туғазығылар аның проекттерінің пірсіп олшы. Аның өнпегіні культура пазы искусства туғынжыларының, учуынайларының, спортсменарының, пазада басқы саблық кізлерінің туғазып, олғандарының шүртусға көніктірірі. Арықы алжыларының арызынды телік кейсенінде саблын шытқан спортсменар болғанар. Олсанды Гайдарбек Гайдарбеков, бокс жа спорт узы, 2004 жылдағы олимп чемпионы. Сағамға тұста ол Дагестан Республиканың спорт министрінің орынжызы болша. Ол үгіріншілерге спортқа хайди көйнекінін пазы, пөзік шейдігілерге хайди шеткінін шарт берген. Мұнды өні постың тартылызына тың пастырбасға шөп берген. Анды да кізі орты жолдан қиыспас. Тоғазығды Россияның біріктірілген командасының ұлық тренері Магомед Курбаналиев олаңай күресші спорт ұзы. Базы Европаның әкі хате чемпионы болшы. Ол пуск үстензілі жұртысты көп шедігілерге шедіргі шарер тіпті анықтан. Саблы қызлерінің шөптері шет жөлінің сағысында үрге қалар тіп ізіміз бар. Туғазықта болғанларға балалардың бұл көбізі тұрдықтың барғы тақжы районның, басқа районның, мұнды көбізі спортсменлар, кем күрші емені бар базы көрізгі. Бұл балалар емені білчілар сынып қайди ар білчі ол победі орыстымын түктегі. Оларға аның үшін оларға оғақынық болған істерге. Бүгін алжылар олғанарға пустың тарқынын, бұрынғыларын білергі күстенергі шөптер берганар. Ишткен тұсар хайбағынан шетір, шон арызында тың пасқалалшалар денар. Дөк үгіретшілеріні, іші бабыны арлырға, паза ебді хадида полызырға керектіп шарт берганар. Дагестан Республиканы шон артезі тұрналар сарыны орыс тілінің тұлдыр берган. Алжылар көбізі денар успех олардың часқалы болча. Хажин син қынчасын пос профессионал, алай пос тоқыз. Неважно, кем син тоқшызын. Главное, что просто тоғызын қынырғы. И прай чүректің аны адары заларғы. Если сен емжесін, сеге керек қынырғы кізлерге болызарға. Если сен емгүречесін, сеге керек қынырғы баларынды ғады тоғынырғы. Россиядағы үгіріншілерінің шөрімі хостыры 5 жыл арызына ұлғанлар көп шапсық кізлерінің туғас қыныр. Дагестандағы алжыларынан шоуға алызып, бұш оның кеберлерінің культуразының таныс қынар. Бұстарына көп тұзылы неме алғанар. Антонина Таманчакова, Дмитрий Симонов, хабарларға.